porque la vida es el mismo trayecto. Nos acompañan con sus palabras en este mar Álvaro Pérez y José Manuel Barranco. De Constantinos Cavafis, Ítaca. Si vas a emprender el viaje hacia Ítaca, pide que tu camino sea largo, rico en experiencias, en conocimiento. A monstruos y cíclopes o al furioso Poseidón no temas. No hallarás tales seres en tu ruta si tu pensamiento es alto, si limpia es la emoción de tu espíritu en tu cuerpo. Ni a estrigones, ni a cíclopes, ni al fiero Poseidón hallarás nunca, si no los llevas dentro de tu alma, si no es tu alma quien ante ti los pone. Pide que tu camino sea largo, que sean numerosas las mañanas de verano, en que felizmente arribes a bahías nunca vistas. Detente en los emporios de Fenicia y adquiere hermosas mercancías, madreperla y coral, ámbar y ébano, perfumes deliciosos y diversos. Visita muchas ciudades de Egipto y con avidez aprende de sus sabios. Ten siempre a Ítaca en la memoria. Llegar allí es tu meta, pero no apresures el viaje. Mejor que se extienda largos años y en tu arribes a la isla, con cuanto hayas ganado en el camino, sin esperar que sea Ítaca. Ítaca te regaló un hermoso viaje. Sin ella, el camino no lo habrías emprendido, pero ninguna otra cosa puede darte. Aunque pobre la encuentres, Ítaca no te engañó. Rico en saber y en vida como has vuelto, comprendes ya qué significan las Ítacas. Esto se llama para descubrir que existe, para leerla u olvidarla, para que llegue a tu corazón o para que se descubra entre los dedos, o hasta que el tiempo la rescate del abismo de tu mente y te encuentre. Hace falta que descubras que en tu alma ya está inscrita la poesía, como un pasaporte hacia la luz, para viajar en el cometa pasajero que por un momento fugaz rompe las leyes de la oscuridad, que está oculta y a punto de crecer como una flor desconocida en todos los jardines de tu cuerpo. Cuando la poesía te toque con su dedo luminoso, tus ojos verán donde no había nada que ver y pasearás tranquilo por todas las estancias vacías en la inmensa mansión de tu cerebro. Tú que creías tenerlo lleno a rebosar, sin salones vírgenes, rosas, azules, blancos, en el ala norte, en el este, en el septentrión oculto, en los misterios más profundos de tu oriente. Y extremamente la verás pintada en paredes de ladrillo visto, con frases contrahechas, porque las piedras te hablarán, y las llamas prisioneras de la solidificación del magma, que desde su encierro te contemplan, viajarán por los ríos de tus venas hasta el corazón, donde laten las alegrías y las desgracias. Te sentirás joven y viejo a la vez, comprendiendo la plasticidad repetitiva de las estaciones y las horas, que forman las moléculas ilusorias de que se alimenta la fuerza vaga del destino. Donde duermen las geometrías eternas, habita la poesía, que es solo la respiración suave de las pequeñas lágrimas que llora el tiempo congelado en los palacios de polvo que resisten los rigores del desierto, en el polo norte,
de la frontera sur del Sáhara. De repente, el frío del invierno, y le robamos destellos de calor al guardián de los volcanes del infierno. Y sin aviso, la primavera, fuera abrigos, estufas y bufandas, estalla el arcoíris de las flores, y al poeta se le quebraba la voz cuando trataba de hablar con las personas poetas que como almas sin nombre pasaban por su lado. Y con todo el ardor de las palabras escondido entre sus manos, llegó hasta la linde de todos los veranos. Y como quien hace un castillo de arena, dejó sus palabras esperando la espuma blanca de las olas del atardecer. Allí sentado, rodeado de los cantos rodados, multicolores, multiformes hijos misteriosos del trabajo artístico del mar, vio como en las playas últimas la poesía era pescada como un pez de plata, como si fuera el alimento de todas las cosas, bajo el cielo y el abismo. Precisas gaviotas se la llevaban en su pico, lejos, tan lejos que cerró los ojos y olvidó. Cuando despertó era de noche y los pájaros eran sombras que llevaban diamantes brillantes en la boca y los lanzaban desde lejos como flores nuevas que también quisieran adornar el jardín del firmamento. Trayectorias curvas de luz coloreada rompían la oscuridad profunda del concepto de la nada. Con los versos de Pedro Salinas, Álvaro Pérez. Buenas tardes a todos, buenas noches. Es para mí un placer poder recitar con poetas tan grandes como José Manuel, de gran persona sobre todo. Quiero compartir con todos ustedes Acuarela, de Pedro Salinas. Con el cielo gris, la copa triste de Sevilla se afina, se afina. En el agua sin sol, sombras de naranjos se entierran azahales. Arriba, en las altas miras esperan las niñas los vascos de oro. Abajo, aguardan los mozos que se abran cancelas a varios sin fondo. Sin rubor se quedan pálidas las torres. Desde las orillas, las desesperadas luces suicidas al río se lanzan. Cadáveres lentos, rosa, verde, azul, azul, verde, rosa. Se los lleva la boca.